Dodar di'ak, loron kmanek maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in televizaun GMN mak hadomi Kristu. Hasoru malu fali ha'u Padre Carlito da Costa Araújo, iha programa Haburas Vida Espirituál ninian. Iha domingu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu, maluk sarani sira, atu ita reflete hamutuk kona-ba moris hodi buka rikusoin lalehan mai ita ida-idak nia moris. Antes ita reflete hamutuk kona-ba tópiku ida-ne'e, ha'u konvida ita hotu-hotu atu fó tilun, loke ita-nia fuan ho ita-nia neon, hodi rona hamutuk Evanjellu ne'ebé mak sei haktuir husi Evanjelista Mateus, kapítulu 25, versíkulu 14 to'o versíkulu 30. Ai-nanoik osan talenta sira-nian. Reinu lalehan sei hanesan mós ema ida ne'ebé molok atu bá la'o rai, bolu nia atan sira hodi husik nia rikusoin ba sira. Ba ida nia fó osan talentu 5, ba ida seluk nia fó rua, no ba ida seluk nia fó ida. Ba ida-ida tuir nia kbiit. Hafoin nia la'o tiha. Ida ne'ebé simu talenta 5 ne'e fila liman kedas ho sira hodi manán tan lima. Nune'e mós ida ne'ebé simu rua manán tan rua. Maibé ida ne'ebé simu ida de'it bá ke'e rai-kuak hodi hakoi subar nia na'i nia osan. Kleur tiha atan sira-ne'e nia na'in fila mai hodi husu sira kona-ba nia osan. Ida ne'ebé simu talenta 5 hakbesik hodi fó fali lima tan ba nia dehan: Na'i, ita fó talenta 5 mai ha'u, talenta 5 tan ne'ebé ha'u manán mak ne'e. Na'i dehan ba nia: Di'ak loos, atan di'ak no laran loos. Tan ó hatudu laran loos iha buat ne'ebé uitoan, ha'u sei fó buat barak ba ó atu tau matan. Tama bá ó-nia ksolok. Tuirmai ida ne'ebé simu talenta 2 hakbesik dehan: Na'i, ita fó mai ha'u talentu 2. Rua seluk ne'ebé ha'u manán mak ne'e. Nia hatán ba nia: Di'ak loos, atan di'ak no laran loos. Tan ó hatudu laran loos iha buat ne'ebé ki'ik, ha'u sei fó ba ó buat barak atu tau matan. Tama bá ó-nia ksolok. Ikusliu ida ne'ebé simu talentu ida de'it mosu mai dehan: Ha'u hatene ita-boot ema maka'as ne'ebé ku'u iha buat ne'ebé ita la kuda, halibur iha buat ne'ebé ita la lekar. Tan ne'e ha'u ta'uk, ha'u bá subar tiha ita-nia osan iha rai. Buat ne'ebé ita-nian mak ne'e. Na'i hatán ba nia: Atan aat no baruk-teen. Ó hatene katak ha'u ku'u iha buat ne'ebé ha'u la kuda, ha'u halibur iha buat ne'ebé ha'u la lekar. Ne'e duni, tuir loloos ó sei lori ha'u-nia osan ba banku. Nune'e fila tiha mai ha'u bele foti ha'u-nia osan ho nia funan. Ne'e duni, imi hasa'e tiha talenta hosi nia hodi fó ba ida ne'ebé iha 10. Basá ba ida ne'ebé iha ona sei fó tan hodi hetan barak liu. Maibé ida ne'ebé la iha, uitoan ne'ebé nia iha sei hasai tan hosi nia. Kona-ba atan folin-laek ne'e, imi soe tiha nia ba nakukun iha li'ur, iha ne'ebá sei tanis no run nehan. Maluk doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Evanjellu ne'ebé foin daudauk haktuir mai ita ko'alia kona-ba talentu. Ita kompara talentu iha ita-nia moris hanesan grasa ida ne'ebé Maromak haraik mai ita ida-idak. Maromak fó mai ita grasa. Maromak fó mai ita talentu tuir ita ida-idak nia kapasidade. Talentu ne'ebé Maromak fó mai ita la hanesan. Maibé iha Maromak nia futar oin, ema ida-idak merese duni atu simu talenta, ka atu simu grasa hosi Maromak. Iha livru Salmista, ita sempre rona beibeik, iha ne'ebá salmista haktuir kona-ba Maromak hatún udan ba ema laran moos no ba ema laran aat sira. Nune'e mós Maromak haraik loro-matan ba ema moris loos no ema ne'ebé moris la loos. Iha Maromak nia futar oin, ita nunka hetan diskriminasaun ka injustisa. Tanba iha Maromak nia futar oin, ema hotu-hotu hetan priviléjiu ne'ebé hanesan, katak ema ida-idak sei hetan grasa no bensaun hosi Maromak. Atu talentu ida ne'ebé Maromak haraik mai ita, ka grasa ida ne'ebé Maromak fó mai ita ne'e bele fó funan, ka bele fó fuan barak, ne'e depende mai ita ida-idak nia disponibilidade. Ita ida-idak nia disponibilidade hodi responsabiliza grasa ne'ebé Maromak fó mai ita iha ita ida-idak nia esperiénsia moris. Ema barak la konsiente kona-ba grasa ida-ne'e. Ema barak sempre hateten ba nia an katak buat hotu-hotu ne'ebé mak nia iha, ninia kapasidade, ninia abilidade, ninia materiál, ekonomia, buat hotu-hotu ne'ebé nia iha, nia dehan katak ida-ne'e esforsu ninian. Maibé nia haluha katak ida ne'ebé hun ba buat hotu-hotu ne'ebé mak eziste iha mundu ida-ne'e, ne'ebé mak eziste iha ita-nia an, ne'e mai husi hun ida de'it, ne'e mak Maromak. Ita fila fali ba leitura ne'ebé ohin haktuir mai ita kona-ba reinu lalehan hanesan talenta ida ne'ebé mak ema ida fó ba nia atan sira, atu talenta ida-ne'e bele progresa an, ka talenta ida-ne'e bele dezenvolve an. Atu talenta ida-ne'e bele progresa ka dezenvolve an, nia depende mai ita ida-idak. Ita ida-idak nia responsabilidade atu bele responsabiliza talenta ka grasa ne'ebé Maromak fó mai ita ida-idak. Atu talenta ka grasa ida-ne'e bele fó fuan no bele aumenta barak, ita tenke iha prinsípiu ka ita tenke iha komitmentu katak ha'u tenke responsabiliza. Ho responsabilidade ida-ne'e mak ha'u bele halo talentu ka grasa ida-ne'e bele nakonu tan iha ita-nia an. Iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron nian, evanjellu ida-ne'e atu ko'alia kona-ba saida? Maromak fó mai ita, ita-nia abilidade, ita-nia kapasidade oioin. No Maromak hakarak ita-nia kapasidade ka abilidade ida ne'ebé mak iha ita-nia an, kapasidade ka abilidade ida-ne'e bele iha valór pozitivu iha ita-nia moris. Valór pozitivu ne'ebé mak tenke iha, mak liuhusi buat saida mak ita hatudu, ka liuhusi buat saida mak ita halo. Kada ita-nia hahalok, ou ita-nia atitude sira ne'ebé mak ita iha, ita hatudu no ita halo, sai sasukat mai ita, katak ita moris iha grasa Maromak nian, moris iha grasa ne'ebé mak halo ita bele fó fuan barak, liuhusi ita-nia asaun konkreta ka, liuhusi ita-nia partisipasaun iha vida umana ninian. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita liga ho Jesus Kristu nia prezensa iha ita-nia leet iha mundu rai-klaran ida-ne'e. Antes nia fila ba nia Aman nia kadunan santu, nia fó hela mandamentu, ou nia fó hela nia ukun-fuan mai ita. Mandamentu ka ukun-fuan ne'e mak orden atu ita hadomi malu. Mandamentu ne'e mak orden atu ita lori pás, lori domin, lori salvasaun, liuliu lori liafuan ka mensajen Maromak nian ba ema seluk. Maromak promete ona mai ita katak nia sei fó kbiit, nia sei fó grasa ida mai ita. Grasa ida-ne'e mak grasa Espíritu Santu. Espíritu Santu ida-ne'e mak sei hanorin ita. Espíritu ida-ne'e mak sei fó kbiit mai ita, atu ita sadere de'it ba Maromak, ka atu ita garantia ita-nia an iha Maromak. Ema ne'ebé garantia ninia an iha Maromak, ou ema ne'ebé iha relasaun íntimu fiar nian ho Maromak, Maromak, ema ne'e sei moris ho grasa Maromak nian ne'ebé sei labele sukat ho matan ema nian, ka sei labele sukat ho kapasidade ema nian. Grasa ka ou bensaun Maromak nian iha ita-nia esperiénsia da vida. Ita ida-idak simu grasa oioin ou grasa ne'ebé la hanesan. Grasa ida-ne'e depende mai ita ida-idak nia fiar, ka depende mai ita ida-idak nia disponibilidade atu Maromak bele hetan fatin iha ita-nia an. Ita-nia fuan sai mós talentu ida ne'ebé mak sei labele sukat ho montante ka ho osan ema nian. Fuan sai hanesan talentu ida ne'ebé mak boot liuhusi Maromak mai ita. Tanba ne'e mak fuan ida-ne'e Maromak hakarak nia progresa ninia an, nia dezenvolve ninia an, ou nia manifesta ninia an liuhusi domin, ou liuhusi partilla Maromak nia grasa ba ema seluk. Partilla Maromak nia grasa ba ema seluk mak liuhusi ita-nia asaun konkreta, ka liuhusi buat ne'ebé mak ita halo ba ema seluk. Iha Maromak nia matan, sempre iha buat ne'ebé di'ak. Buat ne'ebé di'ak, buat ne'ebé loos, ou buat ne'ebé tuir prinsípiu verdade nian, ida-ne'e mak Maromak nia orden, ou Maromak nia lei. No Maromak hakarak nia orden, lei ida-ne'e ezekuta ou implementa ou atualiza iha ita-nia esperiénsia da vida. Atu bele atualiza Maromak nia ukun-fuan ne'e iha ita-nia esperiénsia da vida, ezijénsia ida ne'ebé mak ezije hosi ita mak ita-nia sakrifika an, no ita-nia responsabilidade atu fiél ka atu leál ba Maromak nia grasa no bensaun sira ne'ebé Maromak haraik mai ita ida-idak. Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Agora ita tama ba tinan ikus liturjia kreda katólika nian, katak tempu Adventu besik mai daudaun ona. Iha semana ikus liturjia komún nian, liturjia aat ida-ne'e, leitura santu sira ne'ebé mak haktuir mai ita sempre ko'alia kona-ba ita-nia fiar, ou ko'alia kona-ba esperansa da vida. Katak ita-nia esperansa da vida la para de'it iha mundu ida-ne'e. Maibé ita-nia esperansa da vida mak lori ita ba iha fin últimu ida, katak unidu ho Maromak, ou katak iha relasaun íntimu ne'ebé mak kle'an liután ho Maromak iha ita-nia fiar. Tanba ne'e, belun doben sira, dala ida tan ha'u konvida ita hotu-hotu atu ita-nia reflesaun ne'ebé mak ita hala'o hamutuk iha domingu kmanek ida-ne'e, mai ita implementa ou ita atualiza iha ita-nia vida diária nian. Ita koko atu sai ema ne'ebé lori grasa ba ema seluk. Ita koko atu sai ema ne'ebé lori roman ba ema seluk. Roman no grasa ne'ebé mak ita lori mak ita-nia liafuan sira, ita-nia atitude sira, no ita-nia hahalok sira. Buat tolu ne'e tenke sai komitmentu ida de'it ne'ebé mak lori ita katak ita ema fiar-na'in, katak ita ema ne'ebé laran metin iha Maromak, iha esperansa ba Maromak, katak ita sadere ita-nia an ba iha Maromak, ka ita moris ho de'it grasa Maromak nian, Maromak sei haraik grasa no bensaun tuir ita ida-idak nia presiza. Dalan ka xave mak ne'e, ita-nia disponibilidade, ou ita-nia fuan ne'ebé iha prontidaun atu moris de'it ba Maromak, atu fiél de'it ba Maromak, atu moris hodi obedese ba Maromak nia mandamentu sira, ka Maromak nia ukun-fuan sira. Sé mak Maromak hetan fiél, sé mak Maromak hetan obedese, no sé mak Maromak hetan iha esperansa, ida-ne'e mak sei moris ho grasa Maromak ninian, ema ne'e mak sei moris hodi progresa, hodi dezenvolve talentu ka grasa ne'ebé Maromak fó ona ba nia, ne'ebé Maromak kuda iha ninia fuan, atu nune'e grasa no talentu ida-ne'e bele fó moris liuhusi ninia atitude, ka liuhusi ninia hahalok konkreta sira.